Selam, ben Aybüke. Kanalıma hoş geldiniz. 40 küsur ülkeye dolaşmış biri olarak iddia ediyorum ki bu videoyu sonuna kadar izleyen herkes yurt dışına gitmeden önce bütün bilgilere sahip olacak. Bu videoda temel hazırlıklardan havalimanı sürecine, konaklamadan mobil uygulamalara kadar bavulunuzu ve psikolojinizi hazırlayacak minik ama bütün hayati püf noktaları bulabileceksiniz. Pasaport, vize, havalimanı, banka işleri derken insan kafayı yiyebilir. Haklısınız ama sakin olun. Bu videoyla bütün sıkıntıların üzerinden teker teker geçiyoruz. Hazırsanız kapatın kapıları. Kalkıyoruz. Evet, ilk aşama pasaport ve vize. Şimdi hangi ülkeye gitmeye karar verdiyseniz ya da ben alayım da sonra bakarım diyorsanız tabii ki de bir pasaporta ihtiyacınız olacak. Ama eğer Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs, Gürcistan, Ukrayna ve Moldova'ya gidecekseniz size iyi bir haberim var. Kendi kimliğinizle bu ülkelere gidebiliyorsunuz. Pasaport almak sandığınızdan da kolay. Randevunuzu alın, vesikalık fotoğrafınızı çektirin ama sakın gülümsemeyin. O ciddi bakışları takınmanız gerekecek. Benim en nefret ettiğim kimlik dramı bu. Seçeceğiniz süreye göre harç ücretini yatırın. Harç ücreti 6 aydan 10 yıla kadar değişebiliyor. Ama bizim size tavsiyemiz ülkede harç ücretleri devamlı değiştiği için eğer maddi imkanınız varsa 10 yıllık almanız. Burada bilmeniz gereken eğer bordo pasaport alıyorsanız 18 yaşından küçüklerin en fazla bu pasaportu 5 yıl alabiliyor olması. Pasaportu aldık. Yeşil pasaportumuz yoksa şimdi ikinci adım vize. Eğer gitmek istediğiniz ülke vize istiyorsa belgeleri eksiksiz bir şekilde toplayın. Ama unutmayın ilk başvuruda panikleyen siz değilsiniz. Şimdi ben bu konsoloslukta ne konuşacağım derseniz hiç kafaya takmayın, hiçbir şey konuşmuyorsunuz. Vizemizi aldık ya da ben vizeyle uğraşamam arkadaş, vizesiz ülkelere giderim diyorsanız şimdi diğer adımlara geçiyoruz. Ama geçmeden size önermek istediğim 2 tane konu var. Bunlardan bir tanesi seyahat sağlık sigortası. Evet ben fazla yaptırmıyorum ama sizin yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yurt dışında herhangi bir sağlık problemi yaşarsanız fazla paralar ödemek istemiyorum diyorsanız bu sigortayı yaptırın. Benim için en önemli aşama gitmeden önce tüm belgelerin dijital ve fiziksel kopyalarını oluşturup yanınıza almanız. Şimdi diğer aşamalar. 3. aşama money, finansal hazırlık yani banka ve nakit meselesi. Hemen bankanızı arayıp ilk önce yurt dışına kartınız açık mı değil mi onu kontrol ediyorsunuz. Mümkünse işlem ücreti en düşük olan kartınızı tercih edin derim ben size. Ve bizden size hayat kurtaracak, bana çok dua edeceğiniz bir hap bilgi veriyorum. Gitmeden önce bankanızı arayıp ekstrenizi dolar ve euro cinsinden isteyin ki orada harcadığınız miktarı burada aynı şekilde ödeyebilin. Yani bankanız size ödeme yaparken döviz satmasın. Nakit için biz ne yapıyoruz? Yanımıza giderken ülkeye göre euro veya dolar alıyoruz. Gideceğiniz ülkenin para birimi farklı ise eğer bulabiliyorsanız buradan da alabilirsiniz ama biz tercih etmiyoruz. Peki biz ne yapıyoruz? Yanımıza euro ve doları alıyoruz. Havaalanından indiğimiz zaman sadece otele gidebilecek ulaşım kadar para bozduruyoruz. Eğer gece gittiysek de biraz fazla bozduruyoruz ki orada yemeğe falan paraya harcayabilelim diye. Yani sakın bütün paranızı havalimanında bozdurmuyorsunuz. Gideceğiniz yerde kur farkı en düşük olan yerden paranızı bozdurabilirsiniz. Sonra ne yapıyorsunuz? Zaten siz bir turistsiniz ve her yerden parın parın parlıyorsunuz. O yüzden paranızı çantanızın iç kesimlerine koyun. Ya da böyle daha gizli bölmeleriniz varsa oraya koyun. Mesela biz asla ve asla cüzdan kullanmıyoruz. Çünkü gerçekten birçok ülkede hırsızlık arşa çıkmış boyutta. Kesinlikle bu konuya dikkat edin. Şimdi diğer aşama. Evet, 4. adım benim nefret ettiğim bavul stratejisi. Bavul hazırlamadan önce gideceğiniz havayolu şirketinin kabin ve check-in bagaj limitlerini kontrol etmeyi sakın unutmayın. Kıyafetlerinizi rulo yapın. Hem yer kazandırır hem de ütü derdinden kurtulursunuz. Ayakkabıları poşete koyun ki diğer eşyalarla dudak dudağa olmasın. Biz uzun zamandır eşyaları kategorize edecek küçük çantalara koyuyoruz. Böylece daha düzenli oluyor. Size de öneririm bunu. Powerbank, kişisel ihtiyaçlar, ilaçlar gibi önemli şeyleri kesinlikle unutmayın. Ve gitmeden önce gideceğiniz ülkenin priz tipini mutlaka kontrol edin ve adaptörünü alın. Tabii ki oradan da alabilirsiniz ama kazıklanmamak için indiğiniz havalimanında şarj problemi yaşarsanız önleminizi önceden alın. Bavulunuzu alın ve bunu koyun. Daha sonra bavulunuza kendi bilgilerinizi de iliştirin. Çünkü bazen maalesef bavulunuz başka yerde, siz başka yerde olabiliyorsunuz. Önlem her zaman iyidir. Evet, çok insanın gerildiği 5. aşama havalimanı ve uçuş. Hazırlıklar tamamlandı, gün geldi çattı. Uçuş saatinden en az
3 saat önceden havalimanına geldiniz. Güvenlik aşamalardan geçtiniz. İlk olarak yurt dışı çıkış harcı ödemeniz gerekiyor. Bunu havalimanında otomatlardan da yapabilirsiniz. Gitmeden anlaşmalı bankalarla da postaneden de. Biz her zaman havalimanında ödüyoruz. Hiçbir problemle karşılaşmadık. Burada en önemli noktalardan biri check-in. Uçacağınız havayolu şirketine göre olsa da en çok önereceğim yöntem online check-in yöntemi. Uçuşunuzdan 24 saat önce online olarak bunu yapabilirsiniz. Çünkü nadir olsa da check-in işleminizi geçe bırakırsanız orada olsanız bile havayolu şirketi overbooking hakkını kullanabilir. Çünkü yasal olarak şirket kontenjanının %10'u kadar bilet satma hakkına sahip. Bu nedenle biletiniz olsa bile uçakta yer yok olayına maruz kalmamak için kesinlikle online check-in çok güvenli bir yöntem. Bu sırada uçağa koyacağınız bagajınız varsa online bile check-in yapsanız havayolu şirketi sırasına giriyorsunuz ve onu teslim etmeniz gerekiyor. Küçük bir dipnot. Birçok insanın şikayeti havalimanında acıkmak. Evet, havalimanları çok pahalı ve ben buna bütçe ayırmak istemiyorum derseniz mutlaka havaalanında yiyecek yanınıza bir şeyler alın. Bu da bitti. Sonra sıra en çok gerilen güvenlik ve pasaport sırasına. Burada hiç gerilmeye gerek yok. Her şey çok kolay olacak. Bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri, dünyanın her yerinde o aşamada video ve fotoğraf çekmek kesinlikle yasak. Ayrıca son güvenlik kontrolünde sıvı madde kuralı mevcut. Kişisel ya da kabin bagajınızda 100 mililitre ve daha fazla sıvı hiçbir şekilde uçağa sokamıyorsunuz. Ayrıca kesici yanıcı maddeler gibi kurallar da var. Onu da uçağa binmeden önce böyle kocaman bir tabloda görebiliyorsunuz. Bravo! 6. adım, uçaktasın. Uçağa bindiğin, koltuğunu buldun ama kalkış sırasında içinde küçük bir gıcırdanma var. Normal geçiyor. Cam kenarı kurtarıcıdır. Her zaman manzara kaçış noktası. Cam kenarında eğer biletiniz varsa bu konuda çok şanslısınız. 7. adım, indik ve işte artık o ülkenin havalimanındasınız. Uçaktan inip ilk önce o ülkenin pasaport kontrolüne giriyorsunuz. Burada pasaport kontrol polisleri size bir takım sorular soracak ama endişelenmeyin. Kalacağınız otelin adresi, kaç gün kaldığınız, ne için geldiğiniz gibi sorular olacak. O nedenle bilgilerinizin çıktılarını mutlaka elinizde bulundurun. Bu aşamayı da geçtikten sonra eğer uçağa verdiğiniz bagajınız varsa onu alıp tatilimizi başlatıyoruz. İndiniz, ulaşım. Gitmeden önce ulaşım yöntemlerini mutlaka araştırın. Gerekirse metro ya da otobüs ağlarına göz atın. Taksi uygulamaları geçerliyse gitmeden önce onları telefonunuzu mutlaka indirin. Taksi ücretlerine göz atın ki çok fazla bir problemle karşılaşmayasınız. Çoğu ülkede genelde metro ve otobüs kurtarıcı olabiliyor. Ama Ürdün, Tiflis bu gibi şehirlerde çok fazla telefon taksi uygulamaları ucuza denk geldiği için çok güzel avantaj olabiliyor. Şimdi en önemli konulardan biri sim kart ve internet. Burada yapabilecekleriniz ya gelmeden önce operatörünüzü arayıp gideceğiniz ülkenin tarifesine göre hattınızı açtırabilirsiniz. Bence bu çok pahalı bir yöntem olabiliyor. Ya da gittiğiniz ülkenin internet paketi size en uygun operatörü bulup sim kartı almanız. Burada genelde havalimanında indiğinizde bir sürü sim kart şirketini zaten göreceksiniz. Bir de e-sim yöntemi diye bir şey var. Biz çok fazla kullanmadık ama birçok ülkede bu çok avantajlı olabiliyor. Telefonunuza indireceğiniz bir uygulamayla bu olayı çözebiliyorsunuz. Diğer videolarda bu olayı zaten fazlasıyla yer vereceğim. Gelelim diğer ipuçlarına, kültürel farklar ve dil bilgisi. Maalesef birçok insan sırf bu dil bilgisi korkusunda yurt dışına çıkmak istemiyor. Ama asla ve asla korkutan sebeplerden bulmasın. Çünkü selam ver, kibar ol, teşekkür et bunlar her dilde geçiyor. Google Translate seni Paris'te bir şair, Tokyo'da da bir filozof yapabiliyor. O yüzden teknoloji inanılmaz gelişti. Bunun için asla korkma. Kültürel mini farklar. Japonya'da bahşiş vermek ayıp olabiliyor. Amerika'da ise çok büyük bir problem. Amerika'da eğer bahşiş vermezseniz arkanızdan biri sizi koşturabilir ve bahşişini isteyebilir. O yüzden mutlaka gitmeden önce o ülkeyle ilgili küçük kültürel ipuçlarını öğrenirsen bu her zaman senin artın olacaktır. Güldük, eğlendik. En önemli konulardan biri güvenlik ve sosyal temas. Öncelikle gitmeden önce gideceğin yerlerin nereleri daha tehlikeli, nereleri daha güvenli o bölgeleri mutlaka öğren. Çünkü yalnız başına dolaşmak istediğinde bu bazen senin için tehlike olabiliyor. Konumunu biriyle paylaş. Tek başına yürürken ben gezginim demek maalesef ki yeterli değil. Güvenli bölgeler, kalabalık yerler, grup yürüyüş turları kesinlikle ilk gidenler için candır. İnsanlarla konuş, gülümse, dilin yoksa kalbin var, merhaba kanka demem bile gayet mümkün. Pasaportunu kaldığın yerde güvendeyse oraya bırak ve yanına fotokopisini ya da fotoğrafını al.
Bu hayat kurtarır. İnanılmaz derecede pasaportunu çaldıran insan o ülkelerde mağdur oluyor. Kesinlikle bunu yaşama. Evet, geldik videomuzun sonuna. İlk kez yurt dışına çıkacağın için içinde kaygı ve heyecan olması çok normal. Zamanında bana da oldu. Hala insanlar olmaya devam ediyor. Hatta benim ciddi bir uçuş fobim var. Buna rağmen asla korkularım beni engellemedi. Seni de engellemesin. Umarım bu video zaten kafandaki bütün soruların çözümüne yardımcı olmuştur. Eğer hala sormak istediğin sorular varsa yorumlarda yazabilirsin. Ben mutlaka cevaplamaya çalışacağım. Umuyorum ki çok güzel deneyimlerin olur ve benimle paylaşırsın. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmazsan çok sevinirim. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.